ogokoa koboli ogosemeria incheti ngange tikorwane segi ngochkorwani omwana omino morwani omwana omino lakini onyamoko berase abagetutu baminto moroche mokorenderwa magenderero akikwera agabu ekiagara kirengaki ekaro mochumba korwo narimo guchaka konyoro obe chebe tunomuyolenge natorozere tichipara nkimubanyerete moche bweitia omumurari gambo kare gaiga manamo mabotera kimabano ko batali gari moino tigato moseri agende esababu yoka manyanga moko moseri mwoko batali moino gaiga inko nyare kanere ane kawo te binonya na baga kondo mumina tari konyoro mwana korale mereri mwene yake ebere entato ene konyaga te manyasa na bawo koreki nesa onyongire ni mwote moroyo kare gaiga gaki inchena tera tigante nene serikali nyabo saberera igaji kogandase nabo nduna bona nabasabera amache nandende nekene omumura yoyo bagocha nabotebo toira amache mokoro rubye kwa serikali nande tingalere tukose nakane dali babantu baminto amache ayo inche ngoja kwenye ibora dinde neke mane kina kyabani na togo sabango linutole your excellency wamama wanasema nyakundu wacha niongee na his deputy. Mama akiomba huwa nyimwi. Nimeombea hii shule bao ndo watoto wetu wasichana waache kwenda mtoni. Asanteni na Mungu awabariki.